Sala maternidade Sentru Saúde Comoro menus fasilidade. Kada loron pesoál saúde iha sala maternidade Sentru Saúde Comoro atende pasiente 10 resin, maibé daudaun ne'e menus fasilidade no espasu mós ki'ik, nune'e difikulta sira atu atende inan sira ne'ebé atu partu. Iha Sentru Saúde Comoro ne'e partus ne'e barak liu komparasaun ho sentru saúde sira seluk. Bele segundu husi Hospital Nasionál, ne'e ke totál partu kada fulan ne'e. Ne'e ida-ne'e ami hato'o ona, mungkin sira iha planu ona para atu hadi'a tan mungkin fatin. Parteira agora, sementara ami sei sufisiente, mas presiza tan nafatin. Presiza aumenta tan di'ak liután. Parteira ne'ebé mak iha totál ne'e, ne'e husi postu saúde sira hotu mak iha Sentru Saúde Comoro rasik iha 24 parteira. Depois aumenta suporta tan husi médikus na'in hira mak ajuda iha maternidade. Jadi iha ne'ebé mak fó atendimentu iha maternidade ne'e iha na'in ualu para halo rotasaun kada ekipa rua. Na'in ualu ne'e kada ekipa ne'e rua-rua. Depois iha ho médiku ida. Jadi hamutuk na'in tolu. Atu bele dehan sufisiente, la sufisiente depende dala ruma pasiente sira ne'e mak kuandu to'o tempu pasiente barak, ami dala ruma la sufisiente, presiza ajuda tan. Totál inan 12 ne'ebé mak partu iha Sentru Saúde Comoro husi fulan Janeiru to'o Maiu tinan ne'e, 1000 resin, husi númeru ne'e inan sira besik 400 transfere ba Hospital Nasionál, tanba komplikasaun no na'in neen mak nia bebé labele salva, tanba mai ho kondisaun bebé mate ona iha kabun laran. Azina Lola, Dilma Suzeti, GMN.